Dakop sa Ginibog Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad Kangnaga. Mas complain ng police station Kangnaga City Police Office. Newsway. Sa headlines, kan mga barata, Camarinesur National High School nakapagrehistro ng 45 million pesos na danyo sa pagbaha ni Christine. Psychological first aid training inatindiran ka mga parutokdo Kangnaga Central School 2. Mag-ama, gadan sa shooting incident sa Lupi, Camarinesur, Kasubangi. Bicol Regional Tourism Council as in tourism-oriented private stakeholders nagkundusir ng joint annual conference. Diyos marahay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Barata. Pagbaha kan bagyong Christine, nagwalat in 45 million pesos na danyo sa mga kagamitan kan Camarinesur National High School. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Risa pahas tangunyan ang epekto kan bagyong Christine maski perang simana na ang nakalihis kang magtama sa syudad ng Naga. Ang makusog na pag-uura na nagdaraning makadistrosong tubig baha na uminabot lampas tao sa manlailaid na barangay sa syudad. Ang Camarinesur National High School ang saro sa mga eskwelahan na sagkod ngunyan, pinaglilinigan pa ang sayad ng mga classroom, nagpapaalang ka mga importanteng papeles, asin nagpapakarhay ka mga gamit pang tukdo. Susog kay Silpicio Alvarez, Principal kang Kamhay, na ininda inaasahan na araw kay ni ang maging epekto kang Signal No. 1 Bagyong Christina sa Sainda. Ngunyan, padagos sinda sa paglinig asin pagsiguro na magiging tultol ang mga gagamiton sa pagbaralikan kang klase sa masunod na simana. Sabi kan halangkaw sa tao si tubig na inabot hindi sa muya, kaya maski ni nganing opisina, elevated siya, pero halangkaw pa din. Ano? Ni nganing sa kuyang ko niyan, seal cabinet, abot pa yan sa ikapat na tangga, kabanga pa yan. Kaya more than sa langkaw kang tao, ang kuyang tubig hindi sa muya. Talagang nagrabi kami. Haros nasa 45 million pesos subuot ang nadanyaran ng mga gamit kang saedang eskulahan. Puon sa mga computers, libro, mga ekipahe, asin si iba pang gamit na naraot na dain na mapapakinabangan. Na-report naman ni Daini sa Department of Education Naga asin naghagad naman ng report ang lokal na gobyerno ka Naga. Reported na ini sa mga iba-ibang kunyan sa sitingan, naghagad baga sa muya. Sa DepEd iyo naman, ngunyan pigihiling mi na lang kung so extent ano may rough estimate na kami kung inabot siyang gura, no? Sabi mi dapat magtrali ang data ta masakito niya na ba kung parares ang data, so inaayos mi ang data mingon yan, pero may estimated amount na kami kung gura, no? Nag-aabot yan sa almost mga 45 million dahil halos gabos ng equipment interong na submerged talaga sa baha, gabos na yan sa ground floor. Masi kami elevated na inabot talaga. Takulaman ang konsiderasyon ngunyan kang kamhay sa mga estudyante ninhuli sa makamundong eksperyensyang ini. Tatawan man ining psychosocial intervention ang mga estudyante as hindi man tulos matukdo pagbalik sa petsa 11 ngunyan na bulan. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, nagkaigwanin psychological first aid training ang mga maestra kan Naga Central School 2 na an obheto iyo an pagtaonin kaaraman sa mga maestra kun paano ninda matatabangan an sa indang mga estudyante huli kan eksperyensya kaini kan nakaaging bagyo. Susug ki NCS2 Principal Mr. Frederick Baldosa, dakula an epekto kan kalamidad sa pag-adal kan mga estudyante kun kaya saro ini sa tututukan ninda. Dagdag pa ni Baldosa, kaipuhan subot ini huli tabako man lang ang mga estudyante ang matatabangan, kundi pati ang mga maestra na apektado man kanasabing kalamidad. So, nagkaigwa kami ng psychological first aid training sa mga teachers. So, ang pinakakatuyuhan kadto para i-capacitate si teacher kung papaano ninda i-handle si mga eskwela may pagbaralikan sa Monday. So kasi aram tabaga na grabe man, igwang mga aki na talagang igwang traumatic experiences na sa indang kan bagyo. So gulping mga estudyante kami igdi na nagkabaraha talaga si Harong, siyempre dahil sa araw kay na senaryo, talagang
medyo masalimuot ito sa partikan mga aki na kinakaipuhan na an maestra igwa siya nin abilidad kung papaano niya i-handle. Ta sigurado kami na sa Monday pag abot kan mga eskwela bako iyan gabos in good terms an mga aki. Padagos pa sa mga bareta, presyo kan barakalon sa Naga City People's Mall dai managlangkaw maski inabot nin pagbabaha. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. Nasa dating presyo pa ang mga barakalon sa Naga City People's Mall araw kang sira. Manok, asin mga prutas, ninhuli sa konsiderasyon na gabos man naapektaran kang bagyong Christina. Arog na lang ni Olga Francisco na sarong fresh fish vendor, susug sa iya, dahil naman nagdagdag ang sa inang presyo sa mga sira asin nasa 180 hanggang 200 man ang kilo kaini, depende sa sirang babakalon. Yaon naman subot ang mga parabakal bakong arog kang mga nainot na aldaw. Sa mga giraray, 180 ang kilo tapos 200 ang dalagang bukid. Ayun, maximum mga konsumidores na, yaraon talaga maramang na. Oo. Maray na para barakala ba kung araw ka nakaaging semana. Ninhulita na sa state of calamity ang syura din Naga, naka-price freeze man ang mga barakalon araw kang manok. Si Nanay Arlene Caceres na sarong meat vendor, nagsusunod man sa patakaran. Naglilibot man subot ang mga personahe kan Department of Trade and Industry asin pinag-check ang mga tinda ka mga stalls sa Naga City People's Mall. As of now po, nasa promotion sina. Dati ang bigay namin is 220 and then ngayon 210 na lang. 210. Hindi kami pwede mag-upping price dahil naka-ano tayo ngayon, because of calamity, naka-price freeze tayo. And yung DTI is always coming and out. Kaya yun lang. Sa Roman ang pwesto ni Malaine Mayo sa grabing naapektuhan kang bagyong Christine, asin kasuod mang hapon lang sila nagbalik sa pagtinda, kung kaya hanggang ngunyan, lugi pananggad ang sa edang negosyo nin huli tagamos na prutas sa edang pwesto, pinag-atong kan tubig baha kung kaya puon naman sinda sa uno. Day man sinda naglangkaw ding presyo asin puon kang pagbukas din nakasuod mang hapon, marhay naman subot ang sa edang naging barakalan. Kung sa lugi po, aabutin siguro ng 300,000 yung ano namin, prutas, kasi marami po kaming bago. Nung time ng October 24, may mga bago kaming dumating na kalakal ng mangga po, as in super dami na isang truck po yun ng ano, manggang hilaw na papahinog din po namin. So, hindi po namin, wala pong expectation na gano'n na darating talaga yung bagyong, yung napakalakas na baha. Para sa One Media TV 48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, kinumpirmar ni City Engineer Alex Canin na may target na panahon man sinda para malinigan o madiklog ang drainage system kang mga barangay. Sa ngunyang pinagahalat lang subot ninda na matapos ang clearing operation o ang paghakot kang gabos na basura sa sentro kan Naga. Ang pigdidiklag talang na itong trap waters, flood waters from JMR Coliseum, ta ang Coliseum kaya na submerged sa baha. And uga kita duman cistern tank and mga sunken na comfort rooms na trap po duman si mga tubig, ito ang pig didiklag tangon yan. And swimming pool at civic center na baha man, pig hahalita ang mga tubig. Sa mga drainage, the entire city sa downtown, dahil pa-advisable ta nasa clearing up operation pa lang kita, nasa flushing, meaning ang mga tubig tends down to drainage canal. If everything are okay, saka kita malaog sa declogging operation kan sa tuyang mga drainage canals. Padago sa mga bareta, kung sobrang dakul ang tambak na basura sa sarong barangay Kanaga, tulo subot ining hahakuton sa nagpapadagos na clearing operation. Susug ki Mr. Elmer Baldemoro, focal person kan clearing operation kan LGU Naga. Pinag-eenot lang subot ninda ang dakul na tambak na basura sa barangay. Alagad, sigurado sindang mahakot man ang ibang basura na yaon sa mga eskinita sa barangay kan syudad.
Depende po duman sa lugar na halos tambak na ang basura. Kasabanggi po may pinaikot si mayor na team from Sepio to identify kung ari ng mga lugar pa itong mga dakol pa ng basura. So iyo man po yan si big address mo niya na Aldaw. And atyan po pagkahapon o pagkabanggi, maikot naman itong team to identify kung arin pa itong mga lugar na dakol pang basura, and lalo na po itong mga namamarong ng maray ang mga basura. So yun po ito ang order of priority na makita the following. Sa pagbabalik kang news break, mag-ama pinagbabadil sa Lupi Camarina Sur, Gadan. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan Juan Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa Ginibog Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences. Your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. For academic excellence, meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education Building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission in Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCSCCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Dakop sa Ginibog Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Sa pagpapadagos kan mga bareta, 300 bags nin BBM rice sa kantidad na 29 pesos kada kilo ang naipabakal sa mga vulnerable sector sa nagtapos na kadiwa ng Pangulo ka National Irrigation Administration na pinagibo sa Rinconada Integrated Irrigation System sa Barangay Santa Elena, Iriga City, kasuudma. 2,786 bags man nin bagas sa kantidad na 35 pesos kan kada kilo ang nabakal kan publiko. Sa aga gigibuhon man ang kadiwa ng Pangulo sa Libmanan, Camarines Sur, as in sa regional office kaniya digdi sa siyudad ni Naga. Sa satuyang police report,
Gadan ang mag-amang Desiderio Longgabela, 65 anyos asin Bobby Longgabela, mga residente kang Zone 3, Kulakling, Lupicamarina Sur, kan pagbabadilong kan duwang kalalakiha na naglaog sa saindang kantin na yaon sa gilid kang Rolando Andaya Highway pasado alas 6 kan Subangi. Nagdadalan subot ng TV si Desiderio kan badilon asin kang magluwas sa kusina ang aki kaining si Bobby matapos madangog ang putok. Siya naman subot ang pinagbabadil. Dating kafgo ang biktimang si Bobby. Susugki Police Captain Junel Seya, Chief of Police kan Lupi Municipal Police Station, padagos pa ang saindang ginigibong investigasyon sa nangyaring shooting incident. Ongoing pa kaya ang investigation niyo? Dahil kami pwede mag-divulge yung information kung ano pa man kasi napaka maaga pa. Sa iba pang police report, sarong 44 anyos na si alias Tony, residente kan Barangay San Jose, Pilicamarina Sur, an inaresto. Huli kan warrant of arrest para sa kasong rape. Mayong piyansang pinagrekomendar an korte para temporaryong makaluwas sa karsel an suspect. Nayaon ngunyan sa kustudiya kan Pili Municipal Police Station. Daiman sinabi sa report kan PNP kun si isay an biktima kan suspect. Sa iba pang police report, sarong hand grenade ang nadiskubre kan sarong aki na nagkakawat sa likod kang sarong chapel sa Zone 2 Barangay Sampaloc Gayn sa Camarines Sur kan suod mang alas 6 nin hapon. Ang nasabing granada ang nakabugtak sa sarong steel box na tulos man ipinaabot sa sarong barangay kagawad na iyo ang nag-report sa Gayn sa Municipal Police Station. Padagos mo niya na pinag-aaram kung si isay ang may sadiri kang nasabing granada. Padagos pa sa mga bareta, Bicol Regional Tourism Council as in tourism-oriented private stakeholders nagkundusir nin joint annual conference ngunya na aldaw. Ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. Kaiba na naman lain-lain na organisasyon asin ang Department of Tourism Bicol, ginibong niya na aldaw ang Joint Annual Conference 2024 kung saan ang pinakaobyeto iyo ang pag-ulayan ng estado kan turismo sa Bicol asin kung paano ini mas mapapaguyon sa mga masunod na taon. Susuki Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas, ma-focusin da sa magagayo na destinasyon sa Bicol Region na dakulang tabang sa pagpabistok ang rehiyon sa iba pang lugar sa nasyon. Ngunyan, sa mga pag-ulayan ni sumang dati ng mga pigagibo araw kang Naga City talagang sikat ka mo sa faith tourism sa mga pilgrims, sa mga devotee ang kanya Francia yaon man po sa indo sa mga convention na madarakula na mga pagtitipon digdi at the same time igwaman mo niya ng mga emerging na pigapod na mga bagong produkto kang turismo araw kang diving so water tourism so sports tourism na pigigiribong niyan kadakol pati mga so swim junkie na nangyari sa Kamsur so nangyari mga surfing competition sa Kam Norte sa Catanduanes as in sa Sorsogon ini ang mga bago tang mga products and there are also some destinations na mga nadidiskubre sa film tourism. Ngunyan na nasa tahaw ng pagbangon ang syudad ni Naga huli sa bagyong Christine, dakulang kawaran man ini sa turismo kang Bicol Region urog na taapektado digdi ang nagkaperang negosyo. Pinagtawan doon man kang chairman kang Bicol Regional Tourism Council as in tourism-oriented private stakeholders na si Mr. Efren De Leon na saro ang pagtiripon na ini sa paagi para pag-ulayan kung ano pa ang kaipuhan gibuhon kang mga negosyan para mas mapauswag ang turismo kang rehiyon. Pigtiripon ta po iniyo duwang organisasyon para i-assess ta. Nasa yung kitangon yan, ano ang mga kaipuhan para mag-organize saka ano mga pwedeng proyekto na pagtarabangan ta nga rin mag-uswag, maitulod ta, ang lado kang turismo para makatamang sa community development. So yan po ang programa tangunyan na aldaw. Sa padagos sa pagbangon kang Bicol Region pagkatapos kang bagyo, katuwang subot digdi ang nasa pribadong organisasyon para tabangan ang mga nangangaipuhan. Ini, para liwat mabuhay ang turismo bako lang kang syudad din Naga, kundi kang bilog na Bicol Region. We expect that less visitor might be coming in for the meantime, di ba? But we can see that our friends from the tourism industry are also helping us to get up again. Sabi nga natin, bangon Bicol, no? I think it will take us a couple of months to be able to go back to the normalcy.
Kaya ganun lang talaga. Sa Philippines is an area where disaster comes in. And it is our strong faith kay Lord na that keeps us going. And I think that's our best weapon at this time, prayers, and then God will do the rest. Para sa One Media, TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mga tugang, 48 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indok, Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na follow ang samuyang official Facebook fanpage, One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo Asinini, and One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa Ginebog Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please.